Hanjanglangso Sports Association atum kachepatir pipon along Hanjanglangso Sports Association atum kachirap chitudun pen kichengsi All Hanjanglangso Inter-Sub Association Football Championship Surihinira Inkora kethom Under 17 Boys kidamtang chitini phai kethom pen pangcheng ponlu Bangso All Hanjanglangso Inter-Sub Association Football Championship Surihinira Inkora kethom Under 17 Boys kidamtang chitini phai cricket homarni anerlo por phai kethom apor pen Hanjanglangso pathu aklamalong angdung keti pathu ponlo Bangso long Hanjanglangso Sports Association mai phu Jivan Chandra pathak pen kachepahem phupon amai long aluhi sarpo man pen DSO relief samrong hang manpeng aluhi kasak kongchun bang Dr. Pankaj Teron Horen Singh Ingti Hanjanglangso Seva Kendra pen Habirong Pietum Chitongdun Bangso angdung kiti ke pathu panalong Hanjanglangso Sports Association pen Langhin Sports Association atum angbongsi pathu ponlu ki pathu ke jeng pen malomso minithini ke choka hut Hanjanglangso Sports Association kachiting group ajok bolipum Langhin Sports Association aphan thapon thotlo Bangso phipu thot Hanjanglangso Sports Association a hin pen bolipum thapon thu pen half time apor hut anabangki Hanjanglangso Sports Association atum chipahai pon bomlo adun thumate second half ke pathu ahut Langhin Sports Association atum penta golipum Hanjanglangso Sports Association atum aphan chewoi thulo puthot Hanjanglangso Sports Association a hin pen Langhin aphan bolipum thap thusi kijoda por hut anabangke Hanjanglangso Sports Association atum 3 goal pen Langhin Sports Association atum 1 goal an kachewoi unchota jok ball pumni pen Hanjanglangso Sports Association atum chepahai pondetlo Bangso angdung kiti ke pathu long referee Sankar Terang lineman Modon Rongpi Bapuram Rong pharla pen tahin rong phara tum pensi langchari ponlo Nong ekepaji ramai long kachitongdun aluhi sarpo DSO relief sam rong hangla pen kasa kongchon bang Dr. Pankaj Teron atum arideng pensi pajir ponlo Bokajan ben ananterang Hanjanglangso Live